Faatalofa atu Talafola Radio Samoa i lenei foi taeao, malo le soifua manuia, alo mai au tala mo lenei foi aso Gafua. 126 cases o le Koviti ripotia mai i le aso ananafi, ma le 7 cases Omicron. O le 126 i le community o i latou nei faamaonia i totonu o le 2 aso seia oo mai ananafi. Ma o le 88 o ia cases o tagata Aukilani. O le 7 Omicron ua atoa ai nei le 45 tagata faamaonia i tuaoi o le atunuu ua omai ma le vairusi fou. E le i mafai ona faamaonia mai e le Soifua Maloloina po o anafea lea na taunuu mai ai cases e 7 Omicron i le atunuu. Ese mai fuainumera ripotia mai ananafi, o le po o le Kerisimasi na faailoa mai ai le maliu o le tagata e toatasi e maliu ua maua i le Koviti, ma e tusa ma le 50 ma ona tupu le matua o lona soifua, o ia foi lea sa taofia i le falemai North Shore i Aukilani talu mai le aso 11 o Tesema. Ua atoa ai lea tagata le toa-50 o tagata Kiwi maliliu ona o le Koviti, ma e latalata i le afa o lea fuainumera o tagata maliliu i totonu o le 4 masina talu ai, mafua lava i le Delta. 55 pagotā ma le 21 o le aufaigaluega i le Toese mo Tinā i Aukilani ua faanofoesea nei ona ua faamaonia ua maua se tasi o le aufaigaluega i le Koviti. O lea tagata faigaluega na fo'i mai lona siaki ua positive i le aso Faraile o le vaiaso talu ai. Ma o le va o le aso 17 ma le aso 20 o Tesema, lea na mulimuli faigaluega ai. Ua faamalolo ai mai galuega tagata o le aufaigaluega, a o le 55 pagotā o lea ua vaevae ma faanofoesea i potu eseese. O le toese lenei o lo o COVID-19 Protection Stage lona lua, lona uiga e le o faatagaina ni asiasiga. Mai le sui o le pulega ua ia faamautinoa mai i aiga o tinā o lo o tuli o latou faasalaga, o lo o lelei ma saogalemu tinā i totonu o le toese, atoa ai o lo o maua foi auaunaga e faatalanoa ai le aufaigaluega ma i latou o tuli faasalaga i lenei taimi. O faamaumauga lata mai e le i mamao atu, na sau ai e tusa ma le 67% o tinā o lo o i lea falepuipui ua uma tui e lua o le Koviti. Toatolu tagata maliliu i matafaga i le aso ananafi. Faamaoniga mai leoleo o i latou ua uma soifua na taua mai lea i le matafaga i Waikanae Kapiti. O le isi tamā le matafaga i Waiwera ma le toatasi i Saute o Aukilani. Ese mai le Boxing Day, o le aso o le Kerisimasi na maliu ai foi le toatasi i le vai i Great Barrier Island. O lo o soesoe atili e leoleo nei mataupu taitasi. Ae i luga o alatele, ua fautuaina e leoleo tagata Kiwi ia tautuanā le saogalemu a o i ai i malologa ma tafaoga. E oo mai le po anapō ua toalima tagata maliliu ona o faalavelave tau taavale i luga o le alatele, talu mai ona amata tau malologa o le Kerisimasi ma le tausaga fou i le aso Faraile talu ai. O faalavelave ua maumau ai soifua o le toalima ua faamaonia mai e le Komesina Lagolago Bruce O'Brien e mafua lava i le aveave saoasaoa ma le lē tuu uma o le faamuamua i le foeina o le taavale a o i ai i luga o le auala. E toatasi le tagata na soa le taavale i Aukilani i le po o le Kerisimasi ma maliu ai lava. Faaiu atu i tala mai Ausetalia, ua toe sui e Ausetalia le umi e va ai le tui lona lua o le Koviti ma le booster, ma o lea ua tutusa ai ma Niu Sila. Mai le aso 4 o le masina fou o lea o le a mafai e tagata agavaa ua atoa le 4 masina talu ona uma tui lona lua ona agai e fai o latou boosters. Ma o se faaiuga toe sui i le aso Faraile talu ai, a o toe faatetele ai le pipisi o le vairusi ua faaleaogaina ai faigamalaga vaalele ma aafia ai le tele o fuafuaga o le Kerisimasi a aiga. I ripoti o le tele lava o setete o lea ona o latou uunaia le Malo e vave tuu mai i lalo masina e mafai ai ona agavaa mo le booster, a o faatetele le Omicron lea na faamauina i le aso Faraile le vaiaso talu ai le 9,100 cases. O le suiga ua faailoa mai ai ua sau ai foi a uma ona tuu mai i le 4 masina i le vaiaso fou, ona toe tuu mai lea i lalo i le 3 masina e va ai i le faaiuga o Ianuari lava. O le toatele lava o atunuu o lea ua toe sui le 6 masina na mua'i faailoa mai e tatau ona faatali ai faatoa agavaa mo le booster mafua uma lea ona o le Omicron. O le masina nei foi na sui ai e Korea Saute, Peretania ma Thailand le periota faatalitali mai le 6 i le 3 masina. O tala na o lenei taeao, manuia tele lenei aso.